megalayapost.news. Pulit kanong ba Shillong henden kamiet hakajeng netwad ikinong ilam ka KSU kila penenkam sandan bansiat dagi tiagas haka office trikam ka KSU kabadan hajayaw hanong ba Shillong kini kijeng netwad bansiat tiagas ki pulit haka office ka KSU kadi hadin bagi jengja yathang ya ka bolero jong ka sorkar kajeng kawang mau ki kali sorkar bat kentup ya ka bos haki kenta ba ka KSU ka penlong ya ka baik rali hanong ba Shillong kumbala sakhi ling bagi dorki ki bor pulit kila penenkam bansiat dagi tiagas haka office trikam ka KSU hajayaw kini kejeng siat tiagas ki pulen kelak tak jor namar ka office ka KSU kadan haki jaka basyong basa lang ki pajba residential area hakini kejeng siat tiagas layo sengau ya kejeng sawa ka bajur ka por baki siat iki tiagas balala bru iki lengkot lengkai jong kidang baki siat ya ke tiagas Shushu kumbala sakhi halor kini kejeng siat tiagas lami ru kejeng sokya ka bajur bahajaya bagi pajba ki pendam jor batna kalyang ki pajba kila beru wat iki bor pulit ki bon ban siat tiagas haka office ka KSU bagatai ka office kadon haki jaka babun ki pajba ki syong ki salang marjan bat ka office jong ka KSU Dan apa itu beliau dah? Dan apa itu? Ayo, bilang dia ngakawang satu. aku sendiri kawang Itu. Ni bilik nak kata ni. Ini kirim sebelah tadi dia. Dan pun pak dia tu. Nang mi boleh itu kan. Apa perkat ini tu dia yang ini. Dim tu kita belum sikit. Apa perkat ini tournament. Siapa ini? Tournament apa jadi dia hanya mana ini mentah. Tournament tu. Kena sebentar je.
I like it. Itu tu kecak kecil. Ni sini dulu. Itu tu nak balik. Ni sini dulu tangan sini. Tuh, Roshan saya. Itu. Saya yang burung kau. Hidung kau okey. Hidung okey semua. Masak marjan kemen barang dah. Baik. Jadi happy. Kali teli dah. Boleh ni dik sana anak ada ngi halu di sport. Lagi lagi tiar apa dia? Tiar kata temu. Ndiru ajak suruh bah seng tahu besar kat dalam sak marjan bar. Kali teli. Tangan ni ada office baik. Kata apa rung apa office kamu asyik besar kemat baik. Ya. Tidak pun kita tanya bikin Meghalaya Post.news.